Bugünki qadimiy Bağçasaray boyunca levhamız Bağçasaraynı maallerniñ içinde namı kitken, halqımızda Tabana adı ile meşur olğan maaledemiz. Bu maalede çoqtan-çoq ustahaneler olğan ve ekseri bu terini işlegen, oña da da dibağat derler arapça, ayırım menbalarda oña debbağ derler, debbağhane derler, tabaq derler, tabaqhane degen soylar da bar. Ve ahırı şu yigirminci asırda pekingen böyle bir ve halqımızda meşur olğan ad, bu Tabana, Tabana maalesi. On yedinci asırdan tarihiy menbalarda Bağçasarayda böyle maale mevcut olğanı aqqında haber bar. Ğarp taraftan bu male Abid efendi ya da daa da namı kitken Yanğan cami maleden sıñırlı. Cenüp tarafından bir qısmı Qadı malege çıqa, şarq taraftan ise o da meşur olğan malelerden biri Sırlı Çeşme malesi. Elbette, bu tabaqhaneler tek bu malede olmağan, yani tap Üm Gülsüm A ondan soñ Abid efendi ya da Yanğan cami, Qadı malede, bu şimdiki Tabana malede, Sırlı çeşmede de, elbette, böyle ustahaneler olğan ve o ustahanelerde nice-nice insanlar, ustalar çalışqanlar aqqında malümat qolumızda bar. Dibbağnen oğraşqan ya da terini işlegen ustalar Tarihiy menbalarda haber etilgenine köre, olar da özleri bir toplum olaraq yaş talebelerni, sohtalarnı diycemiz, ustalıqqa keçirmek içün mahsus böyle bir beyramlar keçirgenler, olarğa teferruc degenler. Ve Seit Osman degen bir insan, usta Seit Osman tariflegenine köre, 1894 senesi şeerde dibbaqların, mahsus dibbaq, dibbaqların ya da tabanadan oğraşqan insanların, ustaların teferrucı keçirilgeni haberdar ete bizlerni. 44 seneden soñ eñ çoq zarar körgen Eveldeki körünişi aman-aman bütünley deñişken maallerden qadimiy Bağçasaray bu tabana maal edi. Çünki bu yerde olğan nice-nice ustahaneler olğan olsa, bir danesi Aman-aman izi de qalğanı yoq. Menim azbarım, menim azbarım, alğan evim, bu evelde koşzavod Tabana degen koşzavodnıñ azbarı edi. Endi anda ne qaldı? Qaldı dvarı. Bu koşzavodnıñ azbarınıñ araba qapısı mına bu edi. Binası, kontorası. A bu siz şimdi keçtiñiz, eki etajlı edi. Vot. Ondan soñ 61 senesi onda aytalar, Hruşçöv vaqtında yıqtılar Tabana bu koşzavodnıñ binasın. Kelgendiler adamlar mında, evelde yaşağan adamlar, olar bütün yerini baqtılar. Taptılar özlerin, nu, azbarın, olar evelde yaşaydılar. Olar zavod çalışqan vaqtı da yaşaydılar mında. Dut teregi balaban eken mında. Vot. On kesilgen edi, qalğan edi kütügi. Bu azbarda qonşu qapısı bar edi, başqa soqaqqa çıqqan. Bu yerlerde bir vaqıtları Krasnıy Oktâbr, yani Qızıl Oktâbr cekten evvel olğan zavodnıñ bir qısmı olğan. 1925 senesi Bağçasarayda Han sarayınıñ. ilk rehberi Üsein Badaninskiyniñ iştiraginen Bağçasarayda Alim Aydamaqqa bağışlanğan film çıqarılğan edi ve bazı levhalar, añlağanıma köre, ya da mına bu büyük zavodda, eski zavodda şu levhalar çıqarılğandır. Badaninskiyniñ yazğanına köre, o dey ki, o zavod Sırlı Çeşmen zavodı. Amma, tariflegenime köre, Sırlı Çeşmeden ve Tabana mali bir-birine qonşu olğandan soñ, ihtimallığı bar ki, Rustem ağanı söylegen büyük zavodda kino çıqarılğanı olmaq mümkün. Snimali tselıy den kadr na kojeviznom zavode, Sırlı Çeşme. Dogovoriliz so vsemi raboçim, so vsem raboçim kollektivom v pyatnadtsat çelovek na zavode. Vseh odeli v togdaşniye kostümı i ispolzovali v devyatnadtsati kadrah. İgral Alima Hayri. Raboçiy, igrayuşiy starşego mastera, po hodu deystva doljen byl posle udara, nanesennogo Alimom, upast v yamu s izvestkovım rastvorom. Tak i sdelali. Byla holodnaya, hot i solneçnaya pogoda posle osennego dojdya, i raboçego za voznagrojdeniye v trist rubley udalos ugovorit na takoy eksperiment. Keçken seferlerde Abid efendi ya da Yanğan cami maallesi aqqında tariflegende, Şeytan çarşı degen bir yerni tariflegendim. Hatta Şeytan çarşı o bir yerde, bir meydanda olğan çarşı degil eken de, soqaq boyunca, bugünki künde şeerni ekige bölgen merkeziy soqaqnıñ Abid efendiden tap Tabana malege kelip çıqqan. Yani, böyle yazılğan, Lavka şaşlıçnika raspoложена v Tabana male nomer 91, eto mesto Şaytan çarşı dep yazılğan. Bu malede, başqa malelerde olğanı kibik, elbette, qavehaneler olğan, sıra-sıranen turğanlar ve olarnıñ saipleri de, meselâ, onlarnı sizlerge de bir qısqadan tarifleyim. Halil Arif oğlu, Abibulla Seli oğlu, Mahmud Yağya oğlu, Emir Sale Seyit Abduraman oğlu, Seferşa Selâmiy oğlu ve başqaları. 44 seneden soñ, birinci aprel 47 senesinece bile Tabana malesiniñ adı da resmiy olaraq qullana edi. Meselâ, Zatrubçenko 56, Tabana 57. Ondan soñ Zatrubçenko 73, Tabana 53. Ya da Krasnoarmeyskaya 3, Tabana 49 ve ilâhre. Yani, qırımtatarlarnıñ izi qalmasa da, insan olaraq bizlerni köçürseler, lâkin bu Tabana malesi bile qaç yıl da halq mecbur olğan onı qullanmağa, işletmege. Amma bugünki künde ekseri men bilesem, bugünki künde mında yaşağan em bizim halqtan, em kelmeşekler, olar nasıl maalede yaşağanlarına haberdar degiller. Merkeziy yoldan bu maalege tüşeyatqanda, bu yerde bir Resmiy olmağan bir duraq bar. Yani, adam taşığan avtobuslar, insan, bu yerde yaşağan adamlarnıñ avalesine köre, Ostanovite menya na Kerosinke dep de, Kerosinkada tüşeler. A aslıda ise o, o Tabana malesi. Aman-aman 25-30 yıldan berli o kerosin satılmasa da, lâkin adamlarnıñ hatiresinde bu kerosinka tüşmey ve, men belesem, bizim halq da bu sözni işlete. 1700 senesi Bağçasarayda bir cami aqqında yazıla. Onıñ da adı Dibbaq Al-Hacı Şah Ğazı ağa mescidi. Ya o qurğan, ya da tamirlegenmi, onı adınen belli. Biz ise bugünki künde Tabana camisi desek bile, Şah Ğazı ağanı ağızğa alıp olamayıq, çünki baya vaqıt kece bu tarihiy menba bizler içün gizli edi. Bu insan ile, yani Şah Ğazi ağanen bir bina daa bağlı, o da mektep. Yani o da 1685 senesinde mevcut olğanı aqqında tarihiy malümat bar. Onda mektepniñ adı Debbağ El-Hac Şah Ğazi ağa mektebi. Daa da bir haber, Debbağzade mahallesi camii. Biz bugünki künde Tabana ya da Debbağ desek, hatta bir vaqıtları Debbağzade mahallesi degen ad da olğan bu cami. Ola bile ki, Debbağ Al-Hacı Şah Ğazini ağanı oğlu ola bile, çünki ekinci ise Debbağzade mahallesi 1722 senege bağlı. Ola bile, yani uzatlar. Ya bu yerlerde yaşağanlar, ya o binağa qol tutqanlar halqımızda iz qaldırğan ayırım insanların Dibbağ degen Dibbağlardan soyadlı adamlar rastkele. Demek, o Dibbağ degen söz qullanılğan, tek biz onı unuttıq. O aynı şu cami tek yigirminci seneleri şeerdeki abidelerni fotoğa çekkende bu foto, bu camini de fotoğa çektiler. Cami yolğa nisbeten aşağıda olğanı içün yazğanlar Çuqur cami. Yani aşağıda olğanı içün. Demek, o caminiñ adı bir taraftan Tabana dep belli olsa, ekinci taraftan ise Çuqur cami. İhtimal, ekinci adı bu cemaatnıñ içinde keñ degen kibi qullanılğan ad ola bile. Fotoda belli ki, minareniñ üstünde dört köşeli, pek yüksek degil, amma tış tarafına fenerler asılı turğanını körmek mümkün. Fenerlerniñ o vaqıtte, endi qartlarnıñ aytqanına köre, fenerlerni, meselâ, oraza başlanacağını ya da avuzın açmağa, ya da avuzın qapatmaq kerek olsa, fenerlerni yaqa ekenler de ve yerli cemaatqa haber eteler. Yani ya vaqıt kirdi, ya da vaqıt çıqtı manada. Öyle dep eşitkendik. Amma ekinci taraftan, arhiv kâğıtlarına köre, endi Rusiye devleti kelip Qırımnı basbağandan soñ, o vaqıtte talap etkenler. Büyük beyramlar olğan vaqıtte fenerlerni minarelerniñ üstüne asıp qoyuñ, illüminatsiya olsun. Ekinci fotoda ise aynı şu minare, endi bu dinge qarşı ilân etilgenden soñ, sovetlerniñ devrinde harabe alğa kelgeni, tek mıhları, yani fenerler içün tek mıhları saqlanıp qalğan, fenerler yoq ve artında turğan binanı yıqqanlar aqqında körmege mümkün.